Nyob zoo cov niam cov txiv thiab kwv tij kwv npawg, kwv tij neej tsa sawv daws nyob hauv Facebook thiab YouTube na. Hnub no kuv yuav los txhais ib zaj npau suav rau nej sawv daws tau mloog na, thiab seb ua puas raws li nej npau suav pom na. Zaj no ces kuv tsuas txhais raws li kuv npau suav pom thiab tshwm sim los ntag na. Ib tug npawg nyob hauv YouTube no yog kuv tsis nco qab nws lub npe lawm tiam sis nws txhais tias ua npau suav pom khoom poj niam thiab khoom hluas nkauj yog, yeej hais txhais plhuav tias pom qhov chaw mos na yom, mas ntaus lej mas yuav ntaus raug li xwb xwb li no, tiam sis nws yeej tsis muaj tseeb li ntawd. Tej tug uas ntaus raug lej ces nws yeej tiam ntawd thiab txoj hmoo los noj lej nws thiaj ntaus raug xwb ho yog raws li kuv ntaus ces kuv yeej ntaus poob ntau ntau lab nyiaj lawm yeej tsis raug li na lawv na. Ho npau suav pom txiv neej khoom no los koj ntaus yeej tsis raug li na. Lawv lam hais lam dag xwb, ho tus yuav ntaus raug ces nws yeej tiam ntawd los noj ntaus lej tau nyiaj ces nws thiaj ntaus raug xwb. Ho kuv npau suav pom mas yog li no na, koj npau suav pom khoom txiv neej ces yog koj pom Hmoob li luag tej li lawm no ces ib yam hnub ntawd koj yuav mus pom luag pom khawb luag, luag yuav rho pom ntawm luag cev nqaij daim tawv xwb na. Ho yog koj pom tias cas koj ho liab qab, koj ho pom koj li khoom, koj muab plhws mus plhws los no ces hnub ntawd koj mus ua teb ces pom yuav khawb koj, ub no yuav chob koj, koj yuav tau dig tus pom, koj yuav tau muab plhws mus plhws los xwb li ntawd na. Mas yog li no xwb os. Ho khoom koj pom khoom poj niam yom, khoom me nyuam ntxhais, khoom pog laus, khoom hluas nkauj los kuj ib yam nkaus na. Koj pom, yog koj pom luag tej li xwb lauj no ces hnub ntawd koj pom luag tej cev nqaij daim tawv nws yuav to tej qhov xwb. Ho yog koj pom koj tau muab plhws plhws mus plhws los lawm lauj no ces tej zaum yog koj tus kheej kiag na, nyuag nqeeb nyuag ub nyuag no, nyuag xyoob nyuag ntoo nyuag riam tej yuav hlais koj, ces koj yuav tau muab plhws mus plhws los hais tias ub cas yuav to loj ua luaj li ntawd no xwb na. Ho koj ua npau suav pom tias khoom poj niam yom, koj yuav muab xuas mus xuas los mas pom ntsoov mas lub loj li loj zoo li zoo mas nrog kua zis xwb no na yom. Ces hnub ntawd koj mus ua liaj ua teb ces riam thiab xyoob ntoo yuav hlais koj, yuav chob koj, yuav los ntshav na, mas yuav tau plhws mus plhws los tias ub cas hlais los ntshav loj ua luaj no mas koj yuav tau de tshuaj los yuav tau ua khawv koob coj los foob ntshav los li ntawd na. Mas raws li kuv npau suav pom mas yog li ntawd xwb na. Ntaus lej yeej tsis raug na, ho yog muaj mob li ntawd ces yeej muaj li ntag na. Ho koj npau suav tias koj tham ib tug hluas nkauj koj mus, koj yeej tsis pom nws li khoom tiam sis koj muab xuas xuas mas koj cia li muab hais kiag tias yeej ua ib yam li niam txiv na yom, koj ua ua muab nws ua ua lawm no yom, ces hnub ntawd koj mus plob ces yeej tau tua nas tua noog tua tsiaj tua txhuv nruab zoov nruab tsuag nws yeej tsum li ntag na. Raws li kuv npau suav mas yeej muaj tseeb li uas kuv piav no ntag. Ho yog lawv hais ntaus lej yuav raug lej li ub li no ces nej tsis raug tsis muaj li na kwv tij phooj ywg na. Ces kuv tsuas piav li no xwb li, zaum peb mam ho sib ntsib dua na, sib ntsib lwm zaj kuv tseem muaj ntau ntau yam txhais tuaj rau nej thiab. Nyob zoo nej sawv daws na.